Rif Trend, dinni tmerqa. Arwaḥ a nessaram kur ass ijj unaẓur, a nfaja nessefsi abbeẓ ɣaneɣ deg ur. Ad tḥessem izran, ad qqimen d remtur, a nessaray Arrif-nneɣ zi Lḥusima ɣer Nnaḍur. Hello, hello, hello. Aytma suytma, merḥba bikum deg ijj n texrast nneɣni, taxrast jdid di lbernamaj-nwem i xumi iɛizzen marra, Asari ak Buziyan. Nqar-awem beɛda cukran, cukran i marra ttafaɛul-nwem di lqanat n Rif Trend, cukran. Kima kayn ttafaɛul. Wa, cukran x message-at-nwem, cukran x liqtiraḥat-nwem, aṭas n yiwdan teskaren liqtiraḥat bac ad irin iqtiraḥat di lbernamaj. Necc nqwa nɛetter cwayt cwayt, kul ḥelqa ṭaḥ tɛetter ixef-nnes. Nnhar-a, iwiɣ-awem-d ijj n artiste, qbel i ɣir artiste, d amedduker promotion-inu, nebda lmusiqa jmiɛ, nebda lfen jmiɛ. Chance-nni imi ɣ dayes, chance n Régularis, wa ma adraka ma Régularis. Régularis yeǧǧa yessufeɣ-d aṭas n les artistes, aṭas n laṭibba, aṭas n lmuhendisin, aṭas n ccexsiyat mɣan. Lmexzen, muhim, Régularis, imi ɣ dayes, s uyenni, dinni mani ssneɣ artiste-aya wa, tuɣi aṭas n yiwdan, aṭas n les fans, qqaren-ayi, awi-t-id g akis ddura, awi-t-id g akis ddura, seqsa-t, a nẓar min t-yuɣin, min d as-iwqɛen. Tuɣi iwqeɛ-as ijj n lḥadita, muhim, yuḍa kuma, yeqqim taqriban 5 ayyam di kuma, 5 ayyam di kuma. Muhim, waxxa ur tkettar ca, ad awem-t-présenter. Aytma suytma, xseɣ ad teggem marra j'aime, d commentaire, d partage i texrast n umatneɣ Zico. تحياتي خويا بوزيان. خويا زيكو. زيكو الرجولة. زيكو صديقي العزيز. Buziyan, amedduker-inu, nemɛamal, ɛawed nemɛamal, الحمد لله. Nemɛamal di lxir. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Nteg lquffa di Ramaḍan, yeɛni axir nextin. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Bac ijj n ḥajet. Mana ddexla-ya n nwaḍa s tjirat, amma tɣefred dayi. La, walakin tɣefred dayi a Zico. La, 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 tɣefred dayi. Nwaḍa, ay, ay, uḍa ṛṛbiɛ, ɛad s nnej. Oy, oy. French Montana, ayen i d-akini. Nderreḥ niɣ d'origine? La, necc d'origine, a xuya, necc xaṭini nderreḥ. Oy, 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 nnas d'origine. Xaṭini nderreḥ, a xuya Buziyan. Tban-iyi-d ddenya tarbiɛt. Aruḥ, a xuya Buziyan, kulci d arbiɛ. Wallahi, tban-iyi-d ddenya tarbiɛt. La, kidi tisn. Necc tasen-d akidi nwaḍa n pare-brise. Oh, fumé, fumé. Tasen-d akidi fumée 3D. Acu s-nufan, zzmar ikmel. Normal. Ac yeḥfeḍ. Xuya Zakariya, ɛla sslama. الله يسلمك أخويا بوزيان، الحمد لله. Ac seqsiɣ, ijj useqsi a Zakariya. Aqa ya xuya Buziyan. Mayemmi wa tiwid Buqamanja? Wa wiɣ Buqamanja, porque wiɣ-ac-d lmexzen. Wa txeṣṣ ca. Aqc Muray Sselṭan. Lqiṣṣa tewqeɛ-as i xuya Zico, deg ijj n mura. Iruḥ ucabab mura, yemken tuɣa iga kis groupe, di groupe d-yawi kamanja. Wa, Zico Muray Sselṭan. Muray Sselṭan iga xafi ammu, ǧir tekmer. Itas-d ɣari, iqqar-iyi, mayemmi wa tiwid Buqamanja? Nniɣ-as a weddi qa piano dayes kucci, qa dayes qamanja, dayes guitare, dayes kucci. Iruḥ, ɛawed iruḥ, yus-d ɣari, ɛawed yenna-yi, mayemmi wa tiwid Buqamanja? Aweddi, qa qamanja qa iggawd zi Wejda, qa transport walu, qa Allah yeḥsen ɛawen, qa lḥarara ya 40, cek tuzud qamanja, ruḥ. Ruḥ a ṣaḥbi, ruḥ. Iwa. Iwa, ǧir tekmer qamanja, mayemmi wa tiwid Buqamanja? Qamanja tuɣa teggad, niɣ tuɣa tsaɛaf wa? Ala, tuɣa tsaɛaf, tuɣa tegg-as lxaḍar wa. Ḥisseɣ zzayes billa yazzu ca n ssibbet wa, twalid bac. Cɣar mes'uliya, ḥram, matériel, transport. Mayemmi c yarzu ssibbet? Ssibbet bac wa di tkemmar bu rexlaṣ. Rexlaṣ. Bac wa c itxeddi. Wa, inna-c mayemmi wa tiwid Buqamanja? Qamanja, di kamanja. Qamanja, mayemmi wa tiwid Buqamanja? A weddi qamanja yeqqim d en panne. Yeqqim en panne. Yeqqim en panne. Iwa zid, lfinal. Iwa lfinal, inna-c wa c txeddi s xca. Wa tiwi-d bu qamanja. Nniɣ-as waxxa raja. Awiɣ-t ɣar ijj n iḥramen, nawi-t ɣar commissariat, nsiwer ak ca n lbeɛḍ n lbulisiya, qa ijj n bab n wurar, qa yuggad-aneɣ ixedders kada kada. Inna-c yallah nid, nid. Zi wurar ɣar commissariat, zi commissariat ɣar estafette, zi estafette ɣar wurar. Daq, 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 daq. السلام عليكم. Mɛa yeffeɣ-d Mulay Sselṭan, inna-s i lbulisi-nni, qa wa yiwi-d bu qamanja. Ɛawed, ɛawed qamanja-nni, ɛawed. Wa yiwi bu qamanja, wa yiwi bu qamanja, waxxa. Hakka. Ixedders. Ɣar uneggar ixedders. Iqqim iwa samḥ mmayi kada. Ṣafi. Lmuhim, bu qamanja wa d-yusi ca. Wah. Ijj n nnhar tuɣa tɣennej x Lɛemmariya, tasrit tqeɛɛed x Lɛemmariya. Uciɣ akka aman, aman yus-d ɣari, yukta-yi-d ɣar uɣembub, wa ssineɣ aman-nni min yeɛna, min dayes, ma tuɣa xsen ad rujcen tasrit, uca isar-d ɣari rec. Min d ac ɣa iniɣ. Lmuhim, ccwirt-in ččina. Ssiḥr. Ṣafi. Ssiḥr deg wurar. Ya laṭif, ya laṭif. Accin mɛnta ad ffɣeɣ wurar muɛerraḍin i kulci ya ṣaḥbi. Iwa, mi tuɣa tɣenjed di ca n wurar, qqaren-ac Mariya, Mariya. Mariya, wah, Mariya, Mariya. Man Mariya ya? Lɛemmariya. Iwa, ini Lɛemmariya. Yus-d ɣasen ijjen, wa yessin, tura di Mric, wa yessin bu tmaziɣt, acu yeqqar-as. Mariya, Mariya. A Mariya, qa teggwaḍ. Inna-t neqrib, qqaren-as man Mariya. A Mariya, man Mariya. Aywa, dɣi yak d ckun Mariya, ma Mariya. Wi iḥefḍen Mariya, Mariya, tɛeqleḍ ɣ discours. Mariya, Célestine, Nniɣ-as yemken wani texs discours ya, inna-c lla. Mariya. Rumi qarrbeɣ ak, sriɣ-as Twitter mliḥ. Inna-c d Mariya. Iwa, ini Lɛemmariya. Iwa, ini Lɛemmariya, ṣaḥbi. Sasni n discours Lɛemmariya, tasri. Iwa, ini Lɛemmariya, yalla, aqc Lɛemmariya. Discours Mariya. Jemɛa tuɣa tɣenjed deg wurar, iwdan qqimen di lpatio. Qqimen ggin-as traiteur, ṣunden i lpatio di quatrième étage. Iwdan qqimen. Ggin-as ǧǧuḥ wa. Ca iwdan kda, ɣakka ɣad ɣenjeɣ, yalla ad bdiɣ paq. Uca iwdan-nni ggin, axmi hwan, axmi sekfit n tman. Bla, ijjen iwḍex ijjen. Aywa, zid zi wurar, mani ɣar sbiṭar. La ya weddi, zid. Wa ya Rebbi ssalama. Tamment ya rama, lḥubb nneɣ cenna, la ɛawed nxes lexbar. Ṣafi nemrec lehna, leɛdu ad ɣ-ifenna. Ḥubb nẓuɛ aman, lḥubb nneɣ iḍu. Ɣennij-a, ɣennij-a. Nefs taḥramt teggid zay-s clip-nni yeɛdun, teggid zay-s clip, wala qi-tecten tiḥramin? La, la, wa ǧi ufiɣ bu teḥramin. Aṭas n yiwdan nnan-ayi d awal-a. Maca neccin ntegg lqissa, ntkemmel lqissa. Nefs taḥramt. D amezwaru, disku amezwaru. Iggit dani. Dani teqqar ccem, ccem a mami-inu. Dinni ṣafi nemrec lehna. Troisième min ɣa igged? Lbaybi. Baybi, jib-d iḥenja azar. Jib iḥenja, in ca Allah. Tsemma ɣak lmusalsal, ɣak lmaraḥil. Iwa, normal. Xuya Ziku. Xuya Ziku, tzemma tɣenjed di ssehra mebra l'autotune? Tɣenjeɣ mebra l'autotune. Aṣlan tuɣa tɣenjeɣ, bdiɣ mebra l'autotune. Min yeɛna l'autotune? Maci aṭas ntaqaden, qqaren-ac di tɣenjem s l'autotune, tɣenjem s l'autotune. Mecḥar isekka l'autotune a Fuzi? Mecḥar isekka? 700000. Mara wa ɣac bu 700000, wa tzemma txedmed di l'autotune. I mara wa tessined bu lmaqamat, wa tzemma txedmed s l'autotune. Yeɛni mara wa tǧid bu muḥtarif di musiqa, yeɛni tessned les gammes, mani. L'autotune min yeɛna? Qa robotique, zaid lcompresseur, la voix cwayt n jjehd. Yesmeqqa la voix. Wa yettara cwayt robotique. Robotique, wa aqc mani necc ɣari tnayen l'autotunat. Yeɛni kul l'autotune isekka 700000. Iwa, a tawmat-inu iɛizzen. Yeɛni qa kini tentaqad l'autotune, wa ɣasen bu min ɣa sɣen l'autotune, wa. Ɣas min ɣa iseɣ urad. Maca qa ẓriɣ les artistes mɣa tentaqaden ɣennuc s l'autotune. Kulci tɣennej s l'autotune, aqc necc muxxaran marra merqiɣ ak les artistes. Imqaranin i ttilin di lxarij, marra win akisen l'autotune-nsen. Yeɛni bnadem igg-as la voix. Allah, igg-as la voix. Igg-as s bariza, wah. Hadi xuya Zakariya. Xuya. Xuya. Teɛjeb Amal Ṣabir. Teɛjeb-as i Amal. Teɛjeb-as i Amal, wah. Wah, Amal, wah. Rajel. Maca licaɛat-nni tewqeɛ bi anna, lmuhim, din ca n lɛalaqa. Lɛalaqa nec d Amal, la, Amal tamdukect-inu. Allah iɛemmer-ha dar. As-ij nwur d acemrar a xuya Buziyad. Dak Nubian Cristiano Ronaldo. La, ma muneɣ bu ak Nubian Cristiano Ronaldo. Amal tamdukect-inu, nessawar manayenni, netta tuɣa texs ad tɛawed i ddisku-ya, uca tettazza-yi, wa tettazza-yi lmuwafaqa, uca tuɣa tsejjer-it dinni g Uliman, yemken tsejjer-it g Uliman. Uca wa das-t-yeɛjib ca, uca tejj-it. Tenna-yi ṣafi wa d-yeɛjib ca, mci sejjen parce que. Zegga tɣenjit wa s-yeɛjib ca. La, wa das-ɛemman bu mliḥ musika, mi. Maca tuɣa din ca n lmecruɛ n duo c d Amal Ṣabir. La, la, la. Amal truḥ tegga ddisku di, mec as-qqan, di Colombia. Colombia. Ad ttuɣ ddunya, xseɣ ad dewreɣ ɣer lḥubba. Pam, param, param. Ur-inu iherc-ayi, yugi ad itub. Taran, tan, tan. Ayaw, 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 yugi ad itub. Amezwar bac ad ndewwer a zzin. Ziku. A xuya Buzyan. Aɣennij-a wa. Wa. Tuɣa teggit-t x icten, tuɣa yewqeɛ-ac ij n lmuckil, lmuhim, neṣben xak, la, di lxuṭuba. La, nni lxuṭuba. Nni lxuṭuba. Wa, ggiɣ akis lxuṭuba. Ɛawed lqiṣṣa, lmuhim, wa ssineɣ bu ttafaṣil marra, maca min ɣari lexbar bi anna qa ca n yicten, tuɣa ggwa traḥeḍ ɣer Spanya, ɣa neṣben xak di ca n tmenyat, wa truḥeḍ ɣer Spanya, la. Wa neṣben ca xafi, wa ruḥeɣ ɣer Spanya, ṣḥa s acina. Bac ɛawdeɣ kulci. Ɛawed. Aḥran tamerqiɣ akis g ij n wurar. Neqqim ntmun, ṣafi, tenna-yi ixeṣṣ ad ayi-txeḍbeḍ, kda. Usiɣ-d, xeḍbeɣ-t. Awi-d, qa tessned lɛada, mamec tegga. Wa. Ad txeḍbeḍ, ixeṣṣ ad tawid ta, tawid ta, tawid ta. Tnayen zi lḥajet. Aywa, tnayen zi lḥajet. Iwa, txadamt. Iwa, txadamt deg-nni. Lmuhim, dayes ɣas ta n tmenyat. Iwa. Mani yeǧǧa nneṣb? Rumi niweḍ ɣer lmeɛqul deg-nni, zzuj manayenni, inna-c ixeṣṣ ad tewjed 7 melyun. 7 melyun? Imi 7 melyun. Parce que taḥramt ɣas recwaɣeḍ, ɣas recwaɣeḍ nɛam n Spanya, nɛam. 7 melyun i cenna? Wa bac ad tidfeɣ ɣer Spanya, ixeṣṣ ɣas yirin recwaɣeḍ n 5 snin, ad txeddem s melyun u 500 senǧ, bac ad tidfeɣ ɣer Spanya. Yeɛni, wa tzemmar ad tidfeɣ ɣer Spanya. Wa tzemmar ad tidfeɣ. U 7 melyun senǧ. 7 melyun senǧ. Iwa, fekkaɣ mliḥ am wakk leɛqer-inu, nniɣ-as ad sbeddeɣ, wac ad sbeddeɣ. Jjiɣ-t amenni. Yeɛni, tuɣa bu din ca n lḥubb, tuɣa bu din, yeɛni, tuɣa din mecruɛ n mrac, traḥeḍ lxarij, ɣer mi tuɣa tessaɣeḍ recwaɣeḍ. Ma yessi-k lḥubb, tessaweḍ lḥubb, aqecqec, kki ak-yecten 5 snin di lḥubb. Ɣa uneggar. U ca ɣas naweḍ, ca ɣas naweḍ. Wa. Waxxa, rumi tjebded lmewḍuɛ-nni, l'aɣlabiya n yiwdan tweqqɛen awi-d Ziku, awi-d Ziku, bac ad ssnen mant lmuckil i d acu yuqɛen. Kur ijjen min yeqqar. Wa, kur ijjen min yeqqar, kur ijjen min yeqqar. Mecḥal nnan, mecḥal ggin, mecḥal. Waxxa, beɛda d amezwar bac nesqarreb lmucahidin. Samḥ-ayi. Xuya Buzyan, tuɣa g ij n wurar. Ɛawdeɣ ij n lqehwa, xedmeɣ g ij n lqehwa. Aggḥeɣ ɣer haddart. Ṭṭseɣ drus am ukkaɣ, ruḥeɣ ggiɣ ttelqiḥ-nni, lvaksan. Wenni n Corona. Wa ṭṭiseɣ ca mliḥ, walu, wa cciɣ ca mliḥ. Ca ruḥeɣ ɣer haddart. Ruḥeɣ ɣer haddart. Ṣafi, kkaɣ ad dewceɣ, nniɣ-as ɣa ɛecciɣ, xseɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Ɛecci, kkaɣ, ggiɣ-d učča, nqaḍeɣ di d-učča, uḍiɣ x uzeǧǧif. Rumi uḍiɣ x uzeǧǧif, inna-c qa irqef-as ij n uẓwar, ABC, qqaren-as ABC. Wa itekk bu idammen senni, uca cellelɣ. Zeg uḍar, d ufus, tuɣa aqemmum-inu farxu, lḥemdulillah. الشلل النصفي. الترويض. الشلل النصفي، واه. الشلل النصفي، qa ɛam a xuya Buziyan. Ɛam rexxu tgul. Ɛam necc a xuya Buziyan, ɣa iḍbiben, ha ma jjiɣ ɣa Rrbaḍ, wa jjiɣ Kaza, wa jjiɣ, المهم، Taza, Wejda, beɛda kkiɣ 5 yyam di lkuma, beɛda qa s ijjeɣ lmekteṛ. Lweqt-nni beṣṣaḥ rumi tuɣa-c di lkuma, nnan-ac di sbiṭar danita di Nnaḍur belli qa, nnan-as i lwalidin-nnes ilaq, lwalida, necc ɣari ɣa lwalida, lwalid muḥal ad iɛic. Wah, inna-s ṣafi wanita ɣa awimt ɣa adda deg yemma-s umcan, yemma-s zdat i adda. Qeḍɛen zzikra-yas, yeɛni, tiwḍeḍ ɣa lmut. Rumi usin-d iḥramen, marra kda, kur ijjen min yeqqar. Ijjen yeqqar a ten-awiɣ ɣa Rrbaṭ, ijjen a ten-awiɣ ɣa Wejda, tuɣa-c dinni, lla? Ur tuɣi dinni, wah. Lla, awiɣ ɣa Rrbaṭ, uca kad ijjen ssani tazi Nnaḍur inna-s, iwa, ديوه عند هذاك ربكم اللي في وجدة. Yeɛni, zeɛma, kulci g ufus n Sidi Ṛebbi, a xuya Buziyan. Waxxa, الحمد لله. Muhim. Caqi mliḥ, lḥemdulillah. Ssabab mizi c-yuqeɛ, meɛna, qqaren bi anna, muhim, mazal qqaren, yeqqar-ac a weddi qa tuɣa tnefḥed, qa tuɣa tgid lmuxeddir, lmuxeddir, nnan billi qa tuɣa ccaɣ, qa tuɣa ntneffeḥ, qa tuɣa ness. Dik nni marra a xuya Buziyan, marra d licaɛat, marra d licaɛat. Inna-c fac ka tṭiḥ lbeqra, kiketru jjnawa. Ad inin, ad inin. Qa tuɣa ntegg lxuffat a xuya Buziyan, cabeḥ ɣa hadda, nnan-i Buziyan qa iwḍa, qa teksit Balenciaga. Necc tuɣa yak Buziyan, tuɣa itɛari di turiq. Ad itini cek Buziyan, qa tuɣa yegga, yegga, yegga. Belɛeks, neccin stress, ak laɛṣab, ak, anda c ɣa iniɣ, tuɣa ggiɣ nnit. Tuɣa ggiɣ nnit, necc d nnit. Aṣlan d nnit, ggiɣ nnit-inu, bac ad sxedmeɣ leɛqel, sxedmeɣ ur. Waxxa, ijj nnuqṭa nneɣni, lweqt-nni rumi tuɣa, ci imeddukar-nnec, muhim, di domaine n Ɣennuc, tuɣa jemɛen-ac tmenyat. Tuɣa jemɛen tmenyat. Tuɣa, muhim, tɛawanen ci iwdan. بارك الله فيك. Marra ɛawnen-ayi-d iwdan. Maca tuɣa yuqeɛ-asen marra iḥramen-nni d iɛawnen, niɣ tiḥramin, niɣ timɣarin, min d ac ɣa iniɣ. Ṣḥab lxarij, aṭas i c-iɛawnen di lxarij. Ṣḥab Nnaḍur, aṭas, muhim, d ac ɣa iniɣ, ṣḥab lxarij, ɛawed kadalik lfennana, iḥramen. Oui. Lḥemdulillah, ufiɣ aṭas n iḥramen ɛawnen-ayi. Mic as-qqaren, beṣṣaḥ rumi tuɣa therced iḥramen, ma tuɣa txeddmed di Blinsa, tuɣa ggin-ac lkac-nnec, waxxa tuɣa txeddmed ca, tuɣa tejjan-ac la part-nnec. Wah, tuɣa tejjan-ayi la part, wah. Muhim, ijj n lmudda. Jjin-ayi, wah. Muḥemmadi, wah, meskin, wah. Iɛemmerha dar, wallah. Marra iḥramen, ɛawed iḥramen dani tuɣa smunen-ayi tmenyat. Da ijjen ssiyid beɛda min d ac ɣa iniɣ. Ad as-igg Ṛebbi lbaraka, Allah iɛemmerha dar, ijjen ssiyid ṭṭeyyeb. Inna-s mecḥal ma texser lɛamaliya-nni ad teg, ad as-ggeɣ nnif. Ssiyid-nni min d ac ɣa iniɣ. Qa ɛemmas ad tettuɣ. Ax-t ɣari di leɛqel. Mani s-wanit? Iwa, ssiyid, muhim, لا داعي لذكر الأسماء. Iwa, ḥsen. La, la. Ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Muḥemmed, wah, Muḥemmed. Ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wah, Allah iɛemmerha dar. Ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Amin. Min d as ɣa yemmanin di mizan lḥasanat. Lḥasanat, in ca Allah. Maca ijjen tuɣa gid ijjen story, axmi can ijjen zeg iḥramen-nni tuɣa jemɛen tmenyat, nṣben xak, niɣ ksin-ac can tmenyat, niɣ can amana wa c-tiwid ca, niɣ. La, wa fhimeɣ story-nni. Umeddukel-inu yesteqsa xafi, yesteqsa umeddukel-inu beɛda ssiyid-nni qa yessen ixef-nnes. Yesteqsa-t, inna-s: mamec iǧǧa Ziku? Inna-s: necc ma d-qabreɣ Ziku ad as-smuneɣ tmenyat n ddwa manay-nni, netta iḍemmeɛ dayi, mayemmi ḍemɛeɣ dayi-s, parce que ijj n nnhar yiwi-ayi-d ɣa ijj n umcan negga rqahwa. Ixeǧǧeṣ xak rqahwa, ixeǧǧeṣ xafi rqahwa, ṣafi, qa necc ḍemɛeɣ dayi-s. Zeɛma qa necc maniɣ ɣas. Belɛeks. Ssiyid-nni, ɛawed aḥenjan-nni da iɛawed deg yenna, yaqc wi da yennan awal, wi da yennan. Yeɛni, yenna-yi-d: Ɣẓer a xuya Buziyan. Wa dayes da imeddukar, la familya. Dayes lwalidin a xuya, tseṭṭaḍ x uzeggaɣ. Ṣafi. Marra imeddukar-nni tuɣa ɣak, les fans-nni, marra, wa kiki bedda d ijjen men ɣir lwalidin? Beddan akidi les fans, imeddukar beddan akidi. Maca rebɛaḍ nneɣni ggin akidi fayu di rxedma d iman nneɣni. Ca maɛlic. Bṣṣeḥ, groupe wi k tuɣa txeddmed rxu, uca tra ɣa nec ad ɣa nejded? La, nec, qa nec wa zemmaɣ ad ɣennjeɣ, qa ḥeqqa, qa mazal ɛad herceɣ, muqqani ḥram. Porque yesteqsa-t ij uḥenja, yesteqsa ij zi ḥram. Yesteɣnjeɣ, ini-as lla qa wa itakkad bu ɣa la gamme. Ma min takkad ɣa la gamme, ma min tɣenjem din. Bṣṣeḥ wa tzemmad bu tɣenjed rxu? Ad ɣenjeɣ, ma ɣa min tɣenjen din. Opéra-nni. Wa yura lla yara, wa yura lla buya. D ccar-inu. Ula ad yekkar uneɣni ad iɣenj d ccar-inu, uneɣni d ccar-inu, uneɣni d ccar-inu. Ma tɣenjen opéra. Opéra, ma tɣenjen opéra-nni. Wa Muray-nneɣ, mebruk rrbaḥ deg-i, ṭax d ṭax d ṭax d ṭax. Bcara u hniya, ɛrusa kif ltriya. Lɛrusa f-Lɛemmariya. Mariya, Mariya. Lɛrusa fi Mariya. Fi Mariya. Acu a Zakariya? Ḥabibi arnab, waǧi ḥabibi arnab. Maca ẓriɣ-c di sturiyat marra marra tɣenjed, iju maca tɣenjed. Ana ad ɣenjeɣ, wa, ad ɣenjeɣ a xuya Buzyan. Lḥala ṣṣiḥiya nnec mani? Lḥala ṣṣiḥiya inu. Lḥemdu lillah, rxu xuya Buzyan. Ṭṭemmaneɣ ljumhur-inu, les fans-inu. In ca Llah bi annahum ad asen-ssewjdeɣ ca n jadid ɛad mazal ɣa zzat, ca n ḥaja top, in ca Llah. Ḥsen min yeɛdun, ḥsen min yeɛdun. Wa in ca Llah, rxu qa twarid rehrac, ixeṣṣ tmenɛed abrid. Muhim. Rxu qa ntegg ssabab, kabal ɛla Llah. Rxu teggeɣ tterwid. Wa teggeɣ tterwid, iqqim-ayi-d fus, in ca Llah. Biḥawli Llah ad yedreq. In ca Llah, in ca Llah ya Rebbi. Dɛem akis. In ca Llah. Amin. Dɛem akis ay ḥram. Tṣeddaɛ ma yiɣ awim Zakariya, awim Zakariya, aqci wiɣ awim Zakariya, ad awem-iwḍeḥ marra lumur i das-iwqɛen. Dɛem akis ɣas ccifa wa, dɛem akis ccifa wa. Ixeṣṣ wa tḥekkem bu x bnadem. Ixeddem x lwalidin, s ixeddem x taddart. Yemma baba yemmut meskin. Ɛam deg wami qa yeqqim wa, qa iɛeyyeḥ wa. Qqim wa, ma yeḥwa, maca arezq-nneɣ itawi-t Sidi Ṛebbi, lḥemdu lillah. Deg laman nec a xuya Buzyan di Sidi Ṛebbi, wellah maci xiyeb. Sidi Ṛebbi d riḍat lwalidin. Riḍat lwalidin, anid ɣa zzat, ṣafi. Wellah maci xiyeb Sidi Ṛebbi a xuya Buzyan, wallah lɛaḍim. Teggeḍ tterwid yawmiyan? Teggeɣ ɛam, ɛam nec teggeɣ tterwid. Ɛam. Iwa, diri yamat tuɣa ṭaḥeɣ ammu, dipaniɣ ammu di ca n wurar, niɣ manayenni, uca ad ureɣ mutakasil cwayt. Teṭṭseɣ manayenni, qa twarid. Cin traitement. Ddwa. S ddwa tegged tterwid? Tterwid normal. Wa. In ca Llah. Umi c-tuɣa di Wejda, tuɣa tasen-d ɣak imeddukar zi Nnaḍur, tuɣa tasen-d ɣak ẓar nec dinni. Cḥal tekkid di Wejda? Kkiɣ beɛda ij n ssiyed meskin, Allah iɛemmerha, dar a xuya Buzyan. Beɛda d amezwar 5 iyyam di kuma, yak? Wa, ruḥen akidi ḥram marra, ḍfan-ayi-d ɣa Wejda. Qqim dinni necra taddart char a xuya Buzyan. Wa. Char. 25000 i nnhar. Wwet di calculatrice. 20 مليون uca teffeɣ. Ssneɣ illa ɣas mebra ddwayat, mebra sbiṭar. Mebra sbiṭar, tuɣa di lmustecfa lǧamiɛi, yak? Tuɣa di lmustecfa lǧamiɛi. Wa tuɣa teggeɣ tterwid dinni ɣa, mamec as-qqan, ɣa dduktura-nneɣ. ما علينا، ما علينا. Rumi tfaqed zi kuma? Nɛuda. Rumi tfaqed zi kuma? Awwel waḥed tẓrid awani, umi tfaqed zi kuma, wi tẓrid? Yeɛni awani kuma. Wah. Cḥal tekkid di kuma? 5 iyyam? 5 iyyam. Azneɣ Tiṭṭawin, zriɣ akid zzat yemma meskina. Yemma, yemma tkessi-d arrud-inu, tru tneggez. Ṣaḥ. Waḥed-s, waḥed-s, wallah iḥsen ɛawen. Qa tuɣa yallah mamec yemmut baba di ccher n 10. Di ccher n 10 tuɣa ɛad, mazal ɛad ticti ɛad. Teɛqled illa tessiwled akidi nhar-nni di tilifun? Yah. Wah. Xir. Min d acu-nni? Yessiwel akidi nhar-nni tuɣa yawmiyan tra ɣas-n iḥramen, maca nhar-nni rumi tfaq zi kuma, nnan-ayi qa ifaq. Maca ra ɣ-iɣaj. Ra ɣ-iɣaj d rumi xafi teksid, la, ra ɣas iḥramen, nnan-ayi qa ifaq. Ṣafi, ijjen cwayt bdit tessawaled cwayt akka iḥramen. Ra ɣ-anay. Ra ɣari nnan iqqec zik ukistyun. Ru mic nniɣ a ru zik mamec tjid, ɛla slamtek, tennid-ayi a xuya Buziyan, tennid-ayi awel awal, tennid-ayi. Min d-iyi-tennid? Tennid-ayi rxar-nni tuɣa n tegger iyyamat-nni n tquffa ibedda kidi a xuya Buziyan. Buziyan, wah, wah. Xzar min tfekkar, xzar awel, qqaɣ-ac tcarruɣ. Xzar min ifekkar, xzar inna rxar-nni tuɣa n tegger iyyamat-nni n tquffa ibedda kidi a xuya Buziyan. Ḥess anna zeɛma rxar-nni tuɣa n tegger, a xuya Buziyan. Tamara. Tuɣa n tegg tamara, tuɣa n ccat. Lḥemdulillah. Abu di kulci, abu. Qaɛed ɣa idurar. Srar n yudan, ḥeccam, had, ssawaren. Maɛlic. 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 Tḥessed bi anna rxar-nni, zeɛma, hejmen xaneɣ s tizra, maci qqan tuɣa teddideɣ a ṣaḥbi. Tuɣa kessiɣ, ɛeqreɣ, ɛeqreɣ. Tuɣa nkessi, nkessi, tuɣa ifassen-inu taḥren. Taḥren, billah, aɛrar-inu, wa itaḥer a ṣaḥbi. Lḥemdulillah, tuɣa di Ramaḍan, di Ramaḍan nẓum, zi 10 n ṣṣbeḥ. Qa tuɣa therc lɛal. Rah 24. Llah iɛawen. Lmuhim, min d ac ɣa iniɣ. Lmeɣrib marra iherc. Ci nican ijjen aqqa mliḥ. Isxarriq wa. Waxxa, Zakaria, samḥ-ayi zeɛma jebdeɣ lmuḍuɛ, parce que tessned illa, teɛjib-ayi ad jebdeɣ las'ila i ǧǧa iqseḥ, cni ijjen nneɣni, ad tiri yessen-iten illa mara iɛacar imeddukal. Wa. Cek d ameddukal-inu, tɛawed day, tɛawed ɣac. Xseɣ ad ssneɣ wa, ma beṣṣeḥ, 5 snin lḥub, tuɣa ɣak icten, 5 snin kenniw tgem lḥub. Rxur mic tuqeɛ lḥala-ya, axmi zrid aɣembub-nnes, zrid aɣembub-nnes. Wafa, teqreb xak aɣembub nican. Ma d wa ssabab, niɣ d nican ssabab nneɣni? Mi ɣa yirin d ssabab a xuya Buziyan? Muhim, tuɣa therced. Taḥrant tuzdeɣ Lmeɣrib, waxxa c-tesseqsa ura di tilifun, mecḥal isekwa mukalama, mecḥal isekwa 6 n ddrahem. Baṭer, baṭer. Baṭer, xu WhatsApp, baṭer. Ad c-tesseqsa, ac tini, ma deg nfid. Mara ixsi-c bnadem, mara 5 snin lḥub, ma zeg mezwara zayed ɣa lmeɛqul, yeɛni, wa nḍeyyeɛ bu lweqt. Niɣ lla a xuya Buziyan? Mi ɣa nḍeyyeɛ 5 snin. Ad ḍebbaɣ ixef-inu, ura nec jjiɣ am lfuraṣ. Cḥal lfuraṣ, cḥal n teḥramin, cḥal kda. Mezwara ac tas ɣa lmeɛqul, ac tini ssawma-inu a izem. Ac tcekku zma d nettit. Iwa ṣafi. Llah iɛawen, Llah iɛawen, zeg umezwar. Ǧi ar bnadem ad yesseɛdu lweqt, ad yegg aṭas n leḥwayeǧ. Mi tuɣa tuḍi, tuɣa traɣi-ac tbedda kik, tezdeɣ-ak. Nna ɣadi tusi ca. Tbedda kineɣ maddiyan cway, tbedda kineɣ, maca mliḥ, lḥemdulillah, yeɛni. Maca, min tuɣa tfekkar iɣ nec di leɛqel-inu, ad ǧi ddunit. Twarid ssabab d rehrac, niɣ ca n ḥajet nneɣni? Ma twarid ssabab d rehrac, niɣ ca yemken ca lmuckil nneɣni yemken? Ma lmuckil, ma lmuckil i ɣa yiri? Wa ssineɣ, qa tseqsiɣ. Wa ssineɣ. Xuya Buziyan, ijj ixsen. Itmetta ak bnadem marra finar. Allah finar, wa, min ṣṣber. Yehrec, niɣ ṣṣeḥḥet. Ameddukkal. Itmetta ɛawed Allah finar. Itmetta kic Allah finar. Matalan, nnubya-nnec niɣ tamɣart-nnec, ar la finar. Ar ɣa ibedd wur. Imma ac tenḍer niɣ ad tenḍer. Rxu dinni ca mecruɛ zawaj mustaqbalan? La, rxu dinni bu ca mecruɛ a xuya Buziyan, ḥaliyan. Tmelled. Tmelled ṣafi. Bac ad sqanṣeɣ jjehd. Rxu mecḥal ɣa tekk mu teggeḍ terwid, nnan-ac iḍbiben ca n lḥajat, niɣ tegni fus n Sidi Ṛebbi? La, ixṣ ad teggeḍ terwid, ad teswed ddwa. Terwid d ddwa? Wah. Ddwa-nni ɣra yaxeṣ? Normal. Normal, mliḥ. Iwa, min d ac ɣa iniɣ. Ih, min tfekkad rxu, tfekkad ad teɛtazled, tfekkad la ɛad? Qad yas ij nnhar, qad yas ij nnhar ad teɛtazled, normal. Voilà xuya Buziyan. Lfen ɣas lḥudud, surtout di Lmeɣrib, qa twarid. Lfen iqseḥ. Idwer dayes aṭṭas. Xarwiḍen aṭṭas, ṣamaṣira aṭṭas. Aṭṭas n lefɛayel. Iwessex. Ṣaḥ. Maca henni qa tessewjad jdid. إن شاء الله، ad ggeɣ jdid, إن شاء الله، mazal. Yeɛni ɛad ɣar-k lamal bi anna Ziku ad ikenfa, ad yeɛqeb. Lamal-inu di Sidi Ṛebbi, a xuya. Allah yerḥem lwalidin, am nixsa cci. Wah. Cḥal seg wam wa texdimeḍ, xu? Ɛam wa texdimeḍ? Ɛam wa xdimeɣ. La, maca tuɣa xedmeɣ ca n ijj n imextan, ca n ijj n umedduker-inu Muḥemmed, zi Kaza, tuɣa igga imextan. Zi Kaza igga danita, nɣennej, muhim, nɣennej. Sin di ḥraman, manay-nni. Muhim, dépanner, mara mara. La dépanner, la zemmaɣ ad ɣennjeɣ, manay-nni, maca wa zemmaɣ ad forciɣ. Ɛend ḥedd uqeddu, wah. Xuya Zakariya, ac-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. A xuya Buziyan. Cukran aṭṭas. Mamec d ac-nniɣ, netmenna-yak ccifa. الشفاء العاجل، الله يشافيك. Wa tettaɣ marra ɣa tedɛam s ccifa ak umatneɣ Zakariya. إن شاء الله, jemmeɣ ca n commentaire ṣṣbeḥ. La, la, ac commentaire ra'iɛ. J'aime d abonné d commentaire. Wa tettum ca, wenni ɣa ǧǧeɣ ca n liqtiraḥ, ca n ḍḍayf texsem ad t-id-nawi, ad aɣ-t-yari di commentaire s wadday. Xuya Zakariya, ac-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Anẓar qa yebda iccat. Swar, swar, anẓar iccat, ṣafi. كلمة أخيرة i marra yemdan. Ccin a Buziyan ɣa nhar cḥal n 2. Wallah ila cḥal n 2. كلمة أخيرة i yiwdan-nni marra c-iɛawnen di lmiḥna-nnec. Di lmiḥna-inu, ncekkaɣ marra yini d iyi-iɛawnen marra, wi xaf yesseqsa di lxar, marra ncekkaɣ-asen, Allah yerḥem lwalidin, marra imeddukar iḥramen, muhim qassen ixef-nsen ijjen ijjen, marra iḥramen, Allah yerḥem lwalidin. Ijj umedduker-nneɣ ɛawed Ḥmiduc meskin, wa ijj uḥenjar zi Qnitra. Zi Qnitra, wa yetgay d učči. Wa, ɛemmas ad tuɣ lxar-nnes aḥenjar-nni, wa. Ṣṣeḥ. Taḥiyya Ḥmiduc. Ḥmiduc meskin, wa. Maca waɛed iwdan bi anna ɣa teggenfiḍ إن شاء الله, wa tdewreḍ ɣer lfan n إن شاء الله, wa, إن شاء الله, aqqa-yi akiwem إن شاء الله, ɣer zdat, qa nniɣ-ac ijj n ḥaja taṣebḥant, ḥsen zi min yeɛni, إن شاء الله. Xuya Zakariya. S ccifa, إن شاء الله. Xuya Zakariya, ac-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Xuya Buziyan, Allah yerḥem lwalidin. Cukran aṭṭas. S waṭṭas, xuya Buziyan. Aytma suytma, tuɣa akiwem Ziku. تحياتي لكم. Peace. Aɣennij. Amara wa teǧǧiḍ ccem, a mami-inu, ad tiri rebda d ṭṭlam tudert-inu. Ccem, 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 a mami-inu. يا سلام. Rif Trend, din i tmerqa.